live TikTok. Live TikTok lu. Bosmu tahu itu. Oke. Mau latihan sama katanya. Potong sayur. Mau yang ikut pro putihnya? Iya aja mau ya. Jangan sama. Terima kasih Pak. Bikin Bapak udah lari 5 kilometer ya apa? Wah, Banyak banget nih. tuh matanya Ebi lah. Kalau dia kayak gitu. Di sini saya, di sini apa Pak? Di sini. Tahun sekarang ya, tahun depan kalian main temannya kan main badminton. Ada kayak anaknya si Pak Bambang itu. Tahun depan tetap kalah. Bapak. Tapi kamu bantu kita ya, kita masih bisa bantu. Mawe. Papa. Bapak mobile apa? Jangan tahu. Ibu manggilnya buku. Otang. Berapa? Otang. Bisa begitu ya dulu mana mau dia begitu ya? Ompong. Tahu. Itu kan kreator ya. Ngomong kepada dia. Jangan seperti kamu bilang, mau mengajukan sesuatu dia nggak tahu ngomong apa. Marah. Akhirnya sekarang dia ngomong. Udah ngomong dia saya. Biasa boleh sih tidur. Hah? Kasih duit. Tuh, ada bio kan dia. Dia kayak bio aja. Sampai rumah. Kayak Rio. Dong katanya. Dong. Yang itu yang mana? Kalau Rio dulu ada Esi ngomongnya dong. Iya. Siapa yang dia? Ibu tuh kok nggak ada saya kasih. Bubur aja ya. Katanya. Sana kan Yang lain. Yang biasa yang foto. Ini yang biasa. Yang biasa. Ini ada dagingnya. Udah buat aku lah. Oh, yang ambil pada beli lagi. Oh, ini nggak pakai daging. Oh, Tawar. Mama nggak makan santan. Enggak. Tawar siap. Atau nuan A. Ini mau pakai apa dia? Nah ini seperti ya dia seperti dicampurin nasi aja. Ini nih. Jangan beli. Enak kalau pakai yang ini. Beli apa? Mama. Ada keju semua di rumah masih ada. Ini semua. Macam-macam loh. Ada kunyit hitam, say. Iya.